Impakamon ni District Engineer Glenn Miguel, the first engineering district ang nagpasa isunan ti courtesy resignation kini Secretary Vince Dizon the Department of Public Works and Highways. Kuna ni D.E. Miguel akal pasan nga imbilin ti sekretaryo dayto ket insilida ang nagramid isunan ti resignation letter ket insend na via email. Imbatad na ano pay nagresign isunan ket tuloy lata ti panagumbrana gaputa awampay ti pamilin a bakansyan dati opisina da. Inayon na nga ti agdama ket iruray dati sumaron a pamilin para kadakwada a district engineers. Idikal man gaputa in-announce ng road di press briefing di Malacanang na we have to submit courtesy resignation. So intawag na kada kami. So nag-email kami ti courtesy resignation medical man tapos di hard copy na impatulod mi tatay DJ regional office. So far yun pala DJ pa lang mati in Bagada na we have to submit a courtesy resignation period awan mati the other instructions nga umalis ka sa trabaho, hindi ka na mag-report. So yun lang naman ang sinabi. So ang naging ano namin ituloy lang yung mga dapat na gawin para sa ikakabuti dito sa opisina. Inlayon ni District Engineer Miguel ang takderanda dagiti obligasyon ken responsibilidad da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.